Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añára óilam de Bormar asóli bacinda Rohingya koum. Te añáráre Borma sorkare ek dhikka fosón hodún Buddhist ókkole bola zuri zulum gorí añár Arkanottún añáre niyalai diyé, hoóñtte hoilé ene age 1940 dóti der, dofe dofe dite dite, toi 2017 mazé clear operation buli hoiyaré añára Mongdu Butinor Seiton, tin townor ekkuare haçi mari fura di, genocide gorí niyalai di. Toi añára kessúye nizor jan basaibálla buli dóri háñsuri Bangla farai giyói. Alhamdulillah, Bangla beci cúkuriya, Bangladesh government oti, Bangla public ókkole añárar hoddinolla insán hísabe zaga diyé añárare. Te aijja insán hísabe zaga diyé, aró tura mara añára háli faribálla añárar zorurotore tará duniyar kuna kuna zaiyaré, zendiya gorí, hendiya gorí aré, añára diyar óiye. Ab de dottor, ehón asé de Rohingya inoró. Ek dhikka fosón Moge, military junta ókkole haçi mari genocide gorí, inoró dura di feler. Bolke Bormar mazé Mongdu Butinor dui townor ek keliya saf gorí félaiye, Rohingya hótom gorí félaiye. Kiyólla? Héen hoilé zibá e Rohingya accíl, e Rohingya tará 2012, 2014 kiyá hoilé Mongdu hódiyan Rohingya sára añára dec banaiyum hoi. Hétolla buli añáráre Arkanottú engori niyalai di féler. Ar niyalai dileyó añára Bangladecót ar táito no sair. Kiyólla? Añára dec sára koum no, añárar dec óilde Arkan. Hétolla añára Bangladec ekkán cúñço dec, manúic beci, tará zamela gorí añára no táikkum. Ar eçé yó honó cánti nái añára. Kiyólla? Dhoilla bodhoilla, oçá ottú guli marer, oçá ottú suri marer, oçá ottú haçer, marer, sur gorer, dhañti gorer. Dhoilla bodhoilla dalal ókkole añárar manúicor kidnap gorer, kessú India loi Malaysia dhoilla bodhoilla zagat zargói. Ín añárattú beca beci oboddac ói giyói. Héndilla nizor decót oboddac. Nizor decót ek góttu ek gót zai no fari, ek farottú ek farot zai no fari, goru sóolor dhoilla. Eçé yó añára hé hálotot. Endilla añára táito no sai. Añára yiánttún Bangladecór átot loi fura duniyare request goríyum. E fura duniyai UN Security Council, UNHCR, WFP, IOM, World Bank, onorá beggúnor miliyaré Arkanor mazé R2P di Rohingyalla safe zone goró. Zetó Rohingyalla safe zone goríbo, añára ek second eçé no táikkúm. Añára añárar decót ehón zaiyum boi. Añára endilla goru sóolor zindigi, oboddac zindigi añára goittó no sai. Añára hodún insán. Añára yó meçiyola insán. Añára duniyair mazé insáni zindigi goittó sai. Zendilla duniyair mazé oinno kisimor insán ól asé, híinor dhoilla. Hétolla fíriyó fura duniyair oti veto power, dec ólore, héndilla ASEAN ore, OIC re, héndilla EU oti, UK oti, zeddúggun duniyair mazé asé, ítara beggúnore fíriyó request gorí de, hás gorí ér bútore Americanore. Añárar Arkanor mazé, añárar Rohingyalla buli duniyar torfóttún R2P diyaré Rohingyalla ekkán safe zone goró. Añára ehón ehón zaiyum boi.